أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Elhamdülillah. Allah-u Teala'nın lütfuyla geçen cumadan pazar gününe kadar İngiltere cemaatinin celsa salanası başarı ile sona erdi ve hava durumunun bozuk olmasına rağmen Allah-u Teala'nın lütfuyla genel olarak her bakımdan genellikle bütün işler yürüdü. Allah-u Teala'nın lütfuyla bir zorlama girmeden. Bu sene katılım bile eski nazaran çok daha fazlaydı. Biz ne kadar Yüce Allah'a şükredersek azdır. O bizim celsamızı son derece bereketlerle doldurdu ve her bir kimse onu hissetti. İster Ahmediler olsun, ister gayri Ahmedi misafirler olsun, değişik ülkelerden gelmiş olanlar. Biz zayıfız. Yüce Allah'ın lütfuyla bizim işlerimiz yürür. Ve Allah-u Teala'nın lütuflarının yağmuru cemaat üzerine iner. Ki onu saymak bile mümkün değil. Biz Yüce Allah'ın bu lütfunu daima müşahede ederiz. Ve in tauddu nimetallahi la tuhsuha. İnnallaha lagafurur rahim. Eğer siz Allah-u Teala'nın nimetlerinin şükranını bildirmek isterseniz onu sayamazsınız. Allah-u Teala çok bağışlayan ve sık sık merhamet edendir. Yüce Allah bizim zaaflarımızı göz ardı ederek o kadar ve öyle yollarla bize lütfeder ki biz asla onun şükranının hakkını veremeyiz. Ancak Allah-u Teala'nın buyruğu vardır bize. Onun şükranını bildirmeye devam edin. Allah-u Teala'nın şükranını bildirmeye devam ederseniz Allah-u Teala daha da size lütfedecektir. Ve Allah'a şükran etmek bizim görevimizdir. Allah-u Teala'nın nimetleri üzerine onun önüne eğilmek bizim görevimizdir. Ve bu görevimiz eda etmeye devam ettikçe her başarıyı Yüce Allah'ın rahmeti olarak ve lütfu olarak işlerimizi yaparız. Bizim ayaklarımız ileriye gidecektir inşallah. Celsanın başarının ilk şükranını Yüce Allah'a teşekkür ederek eda etmeliyiz. Eğer arada zaaflar varsa onun için ondan istiğfar eylemeliyiz, bağışlamasını dilemeliyiz. Aynı şekilde katılanların
bile Allah-u Teala'ya şükran, teşekkür etmelidirler. O bize fırsat verdi ve biz celsaya katıldık ve manevi ve susuzluğumuzu giderdik. Genel olarak bütün işler kolaylaştı. Halbuki Covid hastalığının sona ermemiş olmasına rağmen bu korku vardı. Genel olarak o kadar büyük toplum olmasına rağmen Yüce Allah bizi korudu. Yüce Allah daha sonra bile hep bütün katılanları korusun. Bazı kimseler celsadan sonra, celsanın 2-3 gün geçtikten sonra bu hastalık ile baş başa kaldılar. Allah-u Teala onlara sağlık versin, sıhhat sağlık versin. Çok az kimseler benim bilgime geldi. Hastalananlar benim düşünceme göre celsanın etkisi değildir. Genel olarak hükümet tarafından bildiri vardır ki her yerde bu iş hastalıklar çoğalmaktadır. Bu diğer hastalıklar nasıl çoğalıyor ve azalıyor onun gibidir bu hastalık. Her neyse Yüce Allah her hastaya şifa versin. Şimdi ben görevlilere teşekkür etmek istiyorum. Bu sefer genellikle herkes en güzel bir şekilde görevini yaptı. Ve olağanüstü bir şekilde gülümseyerek başlangıçta ben onlara söylediğim gibi, telkin ettiğim gibi kendi görevlerini yaptılar. Yüce Allah hepsini mükafatlandırsın. Her şubenin görevlisi kendi şubenin işini yapmak konusunda özellikle bu sefer onda bir maharet görülüyordu, uzmanlık. Ladina tarafında ve erkekler tarafında bile. Bayanlar tarafında yemek yedirmek ve yemek sağlamak konusunda şikayet oluyordu. Fakat bu sene bu şikayet sanki yok gibidir. Yemek çadırı ve diğer işler için yer değiştirerek bir yerde lacna bayanlarına bir kolaylık verildiydi. Bunu bile genellikle kadınlar onu sevdiler, bayanlar. Eğer bir eksiklik varsa İnşallah gelecekte onu da gidermeye çalışacağız. Aynı şekilde trafik şubesi vardır. Yemek hazırlamak, roti plant security, temizlik, MTA. Bu sefer dünyada yeni bir şekilde celsayı dünyaya ile bağlamıştır. Her neyse bütün şubeler ismini andığım yahut anmadığım şubelerde kadınlar ve erkekler çok çaba sarf ederek görevlerini yaptılar. Onun için onlara hepsine ben teşekkür ediyorum. Gelmiş olan yabancı misafirler bile görevlilerin güzel ahlakını görerek olağanüstü bir şekilde hayret içinde kaldılar. Ve bu sessiz bir ameli bir örnek idi. Ki tebliğ vasıtası oluyor bu. Bizim görevliler bu tebliğ yapmış oldular. Allah Teala hepsini en iyi şekilde mükafatlandırsın. Celsa Salane şubesine yalnız bir şey onların dikkatini çekmek istiyorum. Su hemen kapatıyorlar. Celsa biter bitmez en az 12 saate kadar onu devam ettirmelidirler. Bunun dışında genel olarak yöntemler iyiydi. Dışarıdan gelen, değişik ülkelerden gelen misafirler, gayrimüslimler vardı. Onların yorumları neydi, hisleri neydi? Celsanın işleri ve celsayı görerek nasıl etkilendiler? Onun birkaç yorumunu ileri süreceğim. Profesör Doktor Diallo Jean, Burkina Faso'nun bir uzmanıdır. Tıp bakımından profesördür ve
başı yarbaydır orduda. Bizim enstitüye bile arada bir geliyor. İlk defa jalsamıza katıldı. Diyor ki ben ilk defa jalsaya katıldım. İlk olarak beni en fazla etkileyen binlerce insan ortak bir iş için bir yerde toplanmışlardır. Dini bir liderin etrafında toplanmışlardır. Herkes arasında birlik var. Hedefleri tektir. Olağanüstü işler yapmak ve değişik insanların bir yerde bulunmaları hayret vericidir. Ben onlara karışarak gördüm. Öğrenmek için. Acaba gerçek midir yahut bir yapmaca mıdır? Fakat bir insanın yüzünde bile ben rahatsızlık görmedim. Değişik bölgeler, kavimler ve ülkelerin şubeleriyle alakalı olan değişik toplumlardan gelen insanların bir elde birleşmeleri olağanüstü bir hadisedir. Kısacası Ahmedi Jalsa'ya katılanlar böylece ameli olarak yabancılarda tebliğ yapmış oluyorlar. Konuşmalar bize bir semt vermek için, bizi eğitmek için idi. Halifenin konuşmalarını bile dinledim. Kur'an-ı Kerim'in ışığı altında konularını beyan etti. Ve diyor ki ben hissediyorum ne kadar dünya muhtaçtır Allah-u Teala'nın mesajını anlamak konusunda. Ve bunu anlamak için öyle bir şeye ihtiyaç vardır ki hilafet nizamı cemaat içinde vardır. Öyle bir nizamdır ki dünya bundan ders alabilir. Başka bir şey gördüm. O da Ahmedilerle imam ile vefaları vardır. Herkes birdir. Bir tek vücut gibidirler ve imamına çok güvenen kimselerdir. Bize yol gösteriyor diye. Doğru yol gösteriyor diye. Benim irademdir bu jalsayı gördükten sonra Allah-u Teala bana kuvvet verirse her sene jalsaya katılacağım. Çünkü burada 3 günde Allah-u Teala ile alaka ve insanlık konusunda işler yapılıyor. Sözler sarf ediliyor. Onun için gereklidir ki ben de jalsaya katılayım. Sonra Amerika'dan tanınan bir law profesör, hukuk profesörüdür. Jalsaya katıldı. Diyor ki buraya gelerek o kadar toplumu görerek ben çok mutluluk içinde kaldım. Ve insanlar arasında işbirliğini görerek de diyor ki ben dünyada birçok bu gibi işlere katıldım ve yaptım bu gibi toplantılar. Kayıtlar oluyor fakat bu jalsada kayıt işleri birkaç dakikada nasıl yapılıyor? Hayret vericiydi bu. Ben daha geldim, daha oturdum ve birkaç dakikada her şey hazır olarak bana verildi. Sonra bana denildi ki gelecek misafirlerin kayıtları önceden yapılmış oluyor ki misafir en az beklesin. Görevliler bile, kayıt görevlileri bile çok güzel bir şekilde iş yaptılar. Misafirperverlik çok güzel idi. O kadar trafik olmasına rağmen görevliler nasıl işbirliğiyle iş yapıyorlardı. Bu da unutulmaz bir tecrübedir. Kısacası her nerede hangi görevliyle bizim işimiz olduysa her birisi met etmiştir. Belize'nin bir şehrin bir belediye başkanı geldiydi. Diyor ki ben hayatımda hiçbir zaman o kadar barışsever insanları görmedim. O kadar sevgi gösteren ve barıştan yana olan. Ben inanamam ki bazı kimseler İslamiyet'i teröristle bağlıyorlar. Ben burada gördüğüm manevi ortam, insanların sevgisini gördüm. Güzel, methedilmeye değerdir. Ben istiyorum ki gelecek sene yine jalsaya katılayım. Hatta bir mayor olarak gelmeyeyim. Bir gönüllü gibi geleyim. O kadar bu beni etkilediler burada çalışanlar. Ve ben diyor ki o kadar
bunların bir parçası haline gelmek istiyorum yöneticilerin. Bu kadar yüce bir toplantıyı ben hiçbir zaman görmedim. Budur. Sonra diyor ki bu dünyanın istikbali Ahmediyettir. Bu gerçek İslam'dır ki İslam Ahmediler onu ileri sürüyor ve yabancılar ondan etkileniyorlar. Gana'nın bir dostumuz var, Michael Wilson. Konsol bilgisel konsol araştırmaları bir kurum var. Bilgi ve Teknoloji Bakanlığı altında iş yapıyor. Onun şefi olarak görev yapıyor. Değişik ülkelerde konferanslara katılmak fırsatı veriyor, eline geçiyor. Cılsa'ya katıldı. Diyor ki Cılsa'dan önce sözler esnasında dedi ki işleri görerek benim burada gördüğüm, şimdiye kadar gördüğüm Allah-u Teala'nın lütfu olmadan asla mümkün olamazdı. Cuma günü Celsa'ya yerine ulaştı. Sık sık dedi ki burada bütün gönüllülerin iradesi beni hayret içinde bırakmıştır. Bu Allah'ın bir cemaattir. Allah-u Teala'nın lütfu olmadan bu işler olamaz. Burada çok disiplin ve sevimli bir ortamdır. Bütün gönüllüler tahsil görmüş insanlar, bazı kimseler doktor, uzman doktorlardır. Fakat orada temizlik yapıyorlardı celsa esnasında. Eğer onların kalbinde Allah-u Teala'nın korkusu olmasaydı asla o kadar yüce iş yapamadılardı. Onun için şanslıdırlar. Şu anda sessizce tebliğ yapıyor oluyorlar Ahmediler. Sonra alemi biyetten çok etkilendi. Diyor ki ben celsadan önce bilmiyordum ki Ahmediyet nedir. Fakat şimdi ben öğrendim. Ve hissediyorum ben her sene şimdi geleceğim. Sonra şunu dedi, Gana'da daha fazla tanıtmalı, daha eksiklik çoktur. Gana cemaati buna dikkat etmeli diyor. Sonra Haiti'den Mr. Yol Turen din işleri görevlinin temsilcisiydi. Bakanlığın celsaya katıldı. Diyor ki ben ilk defa celsaya katıldım. Benim için bu tecrübe çok mutluluk vericiydi. Çok işler çok güzeldi. 40.000'den daha fazla katılım olmasına rağmen hiçbir rahatsızlık ben görmedim. Her insan başkasıyla güler yüzlü olarak görüşüyordu. Her birisinin çabası vardı. Benden başka birisine bir eziyet gitmesin. Herkes başkasının rahatını düşünüyordu. Ben bu şeyi başka dünyanın hiçbir toplantıda görmedim. Celsanın asıl gayesi budur. Diyor ki değişik kültür, renk, nesil olmasına rağmen her bir insan ötekiyle öyle görüşüyordu. Sanki bir ailenin üyeleridir. Bir çeşit yemek değişik kavimlerin insanları öyle yiyorlardı. Sanki herkesin sevdiği yemektir bu. Diyor ki tecessüs vardı. Ben Afrika'dan gelen bir misafire sordum. Sebep nedir? Afrikalı dedi ki burada celsa daha yalnız Allah-u Teala'nın rızası uğruna bu halifeyi görmek, konuşmalarını dinlemek için, görüşmek için insanlar geliyorlar. Onun için diğer dünya, maddi şeylerin bizim için hiçbir önemi yoktur. Bu beni çok etkiledi diyor. Sonra cemaati methetti. Cemaat bütün muhalefete rağmen dünyada barış sağlamak istiyor, yaymak istiyor. Diyor ki Ahmediler arasında hiçbir şekilde imtiyaz yoktur. Herkes eşittir. İlk defa ben bunu gördüm. Bütün tabakalar görevler yapıyorlardı.
trafik olsun, parking olsun, catering olsun, herkes hizmet hissiyle doluydu. Ben Ahmedilerde birçok mutluluklar gördüm. Birçok özellikler gördüm. Dünyada hiç başka bir yerde görmedim. Catering demek ki yemek sağlamak, yemek vermek demektir. Birçok uzmanların konuşmalarını dinledim. Herkes kendisi hakkında söylüyor ki benim sözümü dinleyiniz. Fakat Halifetul Mesih Allah ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini söyledi ve dedi ki bunları dinleyin ve buna tabi olun. Bu benim için çok hayret vericiydi. 3 gün bu celsada oturarak konuşmalarını dinledi. Hatta birçok Ahmedilerden daha fazla dikkatli bir şekilde dinledi. Not aldı konuşmaların. Bir defter vardı elinde. Not yazıyordu. Anlayamadığı şey daha sonra konuşma diğerlere soruyordu diğerlere. Bu konuşmaya katıldıktan sonra ben Ahmedi değilim fakat ben şimdi Ahmedi cemaatinin avukatıyım. Nerede Müslümanları zikri olursa ben söyleyeceğim. Asıl Müslümanlar Ahmedidirler ve sizi savunacağım diyor. Aynı şekilde Lukman Hakim Seyfuddin Endonezya'nın eski bakanı diyor ki jalsa katıldıktan sonra ben çok mutlu oldum. Sizin sevgi, herkesi sevelim, kimseden nefret etmeyelim. Love for all, hatred for none. Ben onu Londra havaalanından görmeye başladım. Ve celsaya kadar, celsa günlerde ben aynısını gördüm. Her yerde en güzel misafirperverlik gördüm. Kardeşlik ilişkileri kuvvetliydi. Her tarafta birbirleriyle gülümsemek, görüşmek, mübarek dua bu manzaraları ben gördüm. Gambiya'dan katılan, celsaya katılan informasyon bakanı Laminos Bey katıldı. Diyor ki 2023 senesinde bu celsaya katıldıktan sonra çok etkilendim. Bundan daha fazla hayret verici gönüllü idiler ki kendi işini yapıyorlardı. Nazımı kullanıyorlardı, koruyorlardı. Ben bir tek olay görmedim. Bu kadar toplumda ne bir kavga ne bir gürültü patırtı. Bütün işler güzel bir şekilde yapıldı. Hiçbir rahne görmedim hiçbir yerde. Başka bir şey müşahede ettim. O da cemaat insanların kardeşleri, imamlarıyla sevgileri vardı. Onun başka bir naziri yoktur. Ben itiraf etmeden duramam. Bugün yeryüzünde gerçek kardeşlik yalnız Ahmediye cemaatinde vardır. Burada bütün herkes gülümseyerek, güler yüzlüyle birbirleriyle öyle görüşüyorlar sanki 100 yıllardan beri tanışıyorlar. Renk farkı arada olmasına rağmen sonra Gambiya'da bir cemaat hakkında yazdı. Biz onlara çok değer veriyoruz. Sonra Gambiya'dan Sinkare devlet tercümanıdır. Cumhurbaşkanının diaspora görevlisidir. Diyor ki celsanın başarısı nazım ve zapt, bütün katılanların kardeşliği görülmeye değeriydi. Bütün konuşmalar marifet doluydu. Konuşmacılar sevgi ve güzel toplum yaratmayı telkin ettiler. Ve diyor ki halife ilk başlangıç, açılış ve son konuşmasını yaptı. Fakirlerle sevgi göstermek konusunda ben ondan çok etkilendim. Diyor ki kişisel olarak toplumun değişik tabakalarla, gençlerle görüşerek ben umuyordum. İnsanlarla görüştüler. Bugünkü zorlamalara rağmen dünyanın istikbali aydındır ve öyle insanlarla baş başa kaldı ki dünyayı barışsever yer yapmaya hazır konuşuyorlar. Ben hayret içinde kaldım. Değişik ülkelerden gelen
40 binden daha fazla misafirlere nasıl misafirperverlik yapıyor. Sonra gençlerin coşkusu ve gönüllü işleri en fazla etkileyiciydi. Onların काराना खिदमत का जज्बा nazım सबसे ज़्यादा मुतासर कुन था ve इनकी नज़्म ज़ब्त अथॉरिटी की इज्जत और बेलौस खिदमत ने मेरे जहन पर benim üzerimde unutulmaz etkiler bıraktı. Dünyanın istikbali aydındı. Çünkü öyle gençler dünyayı en güzel iş yapmaya çalışıyorlar. Bizim gençlerin etkisi bile yabancılar üzerinde oluyor. Bu sessiz bir tebliğdir. ये भी तुम गैरों पे जो पड़ता है Luis Carlos o Silva gazeteciydi. Diyor ki her şeyi sevdim. ब्राज़ील से आए थे 118 ülkelerin bir yerde kardeşlik içinde bulunmaları başka bir insanın elinde kârı değil. Birbirlerine saygı göstermek, güzel ahlak, sempati ile görüşmek çok mutluluk vericiydi. Sonra Jalsa'nın programlarını methetti. Transport, taşı, कोर्ट के इंतजामात का भी कहा arabaların gidip gelmesi onu da methetti. O kadar büyük Jalsa'da diyor binlerce insanı iş yaptığını gördüm. Asla yapmacılık yoktu. Gülümsüyorlardı. बनावट नहीं थी Hepsini bir coşku ile ben iş yaptığını gördüm. किस तरह बेलौस और खिदमत कर रहे थे बल्कि सबको एक जोश और जज्बे Sonra İspanya'nın delegede bir tarihçi vardı. फिर स्पेन के Ar शामिल थे पेशे के लिहाज से तारीखदान है वो Cordoba'nın टूरिस्ट भी हैं Al-Andalus kütüphanede çalışıyor. Jalsa'nın Jalsa için geldim. İslam ve İslam kültürü için ben birçok şey öğrendim sizden. Ve çok misafirperverlik yaptınız, saygı gösteririz. Ben onu hiç unutamam. Değişik dinler ve kültürlerle o kadar büyük sayıda ilk defa ben gördüm. Daha önce görmedim. Bunlar Allah sevgisi için şüphesiz burada toplanmışlardı. ये सब लोग अल्लाह ताला की मोहब्बत की खातिर ही Diyor ki Ahmediye cemaati bugünlerde gerçekten azimin en güzel örneğini ileri sürüyor. Ben bunu her gün günlük hayata daima gözlerimin önünde bulunduracağım. Benim için bile bir derstir. İtalya'nın bir gazeteci geldiydi. Mars Conti bir gazetecinin müdürüdür. Diyor ki ben Jalsa ilk defa geldim. Jalsa hakkında duydum ve okudum. Fakat katılmak başka bir tecrübedir. Ben gönüllü işini görerek çok etkilendim. Başka bir şey gördüm. En güzel nazım idi. O kadar büyük sayı görerek çok zor bir iştir. Diyor, o kadar büyük sayıda temizlik kolay bir şey değil. Fakat en fazla önemli olan burada gördüm namaz idi. Herkes namazın özel bir durumu vardı herkesin gözünde. Ben Müslüman değilim. Fakat anlıyorum ki Ahmediler nasıl namaz kılıyorlar. Bu her insanın ilk görevidir. Binlerce insanın ciddiliğini görerek mutlu oldum. Gazeteci olarak çok insan ile karşılaştım. Eski yeni. Sonra Ahmedi cemaatinin tarihi konusunda birçok şey öğrendim. Senegal'ın Kolda regionunun valisi bile katıldı. Diyor ki Jalsa'ya ilk defa katıldım. Bir şey söylüyorum. Ben Jalsa'da gördüm nazım. Daha önce hiçbir yerde ben onu görmemiştim. Ahmediler halifeyi o kadar seviyorlar ki kelimelerle anlatamam. Ben bir vali olarak çok yolculuk yaptım fakat o kadar sevginin benzerini asla görmedim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iktibasları okundu. Benim kalbime girdi. Benim kalbim üzerinde o büyük etkisi oldu onların. Yok bu Jalsa'da gördüğüm özel şey veri hissidir.
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Celse'nin gayelerinden bir tek bunu beyan etmiştir ki özveride bulunun. Onu gördü. Diyor ki herkes başkasını yel tutuyordu kendisi üzerine, nefsine. Öğrenci iken hilafet konusunda duyduydum. Fakat gerçek hilafeti ben burada Ahmedi cemaatinde müşahede ettim. Bütün ümmeti Müslüme cemaati Ahmediye'ye tabi olursa Müslümanlar başarıya ulaşacaklar şüphesiz. Kolombiya'nın bir misafiri vardı. Bayan Rosa Valencia erkektir. Bayan değil. Diyor ki ben buradaki barış dolu ortam, kardeşlik, halifenin marifet dolu konuşmaları, cemaat üyelerini görerek çok etkilendim. Jalsa Salana'da gördüm. Bir umut vardı. Kesin bilmemiz lazım ki zor duruma rağmen durum iyileşebilir. Allah-u Teala bizimle beraberdir. Halifenin mesajı benim ruhuma kadar giriyor. Barış bir sondur. Gönüllüleri çok methetmiştir. Hayret verici bir misafirperverlik, gülümsemek, her yerde ben onları gördüm. Jalsa Salana'nın işleri gönüllüce dünya için bir örnek ve Allah'ı arayanlar için bir sevgi dersidir. Sonra Arjantin'de İngiltere'deki onların sefiri Jalsa'nın ilk günü katıldı. Jalsa'nın işlerini ve o kadar etkilendi ki daha sonra Arjantin ve diğer Latin Amerika ülkelerinin delegeleri Jalsa'ya katıldılar. Onları kendi sefarethanesinde davet etti ki diğer sefirler ve kendi sefirlerde görevli olanlara ben Jalsa'ya tanıtayım diye. Sonra diyor ki cemaatin talimatı ve ameli karakterden çok etkilendim. Ve kendisi istedi ki iş birliği için hazırdır. Diplomatları cemaati tanıtmaya çalışacağım diyor. Şili'den 3 kişi geldi. Bir Hristiyan kuruluşun kimseleridir. Onlardan Doktor Néstor Soto Hristiyan bir papazdır. Şili'deki bir Hristiyan kuruluşun temel atanıdır. En fazla beni etkileyen diyor cemaatin birliği ve aralarındaki sevgidir. Diyor ki ben 40 seneden beri dünyanın değişik kuruluşlara katılıyorum. Fakat Ahmediye cemaati gibi o kadar büyük gönüllü işlerle iş yapan ben başka hiçbir yerde görmedim. Amerika'nın hükümetiyle bile, Cumhurbaşkanı ile bile alakası vardır. Toplantılar yaptırıyor. Dini insanları toplayarak diyor ki onların düşüncesinde bizim cemaatin başarısının sırrı bizim birliğimizdir. Halifenin varlığı vasıtasıyla kurulmuştur bu. Dedik hilafet bir Allah-u Teala'nın lütfu ile nasip olmuştur. Onca bir mucizedir. Cemaat kurulalı 130 seneden geçmiştir. Fakat hala aramda çok büyük tefrikalar ve fırkaları evangelikal diğer İslami kuruluşların zaafı budur. Liderler için büyük kavga, ihtilaflar vardır. Diyor ki buna barakız sizin Jalsa'yı görerek biliyorum ki sizin cemaat bir beden gibidir. Halife bu cedenin başı ve beynidir ve diğer cemaat beden gibidir. Ciminin uzuvları gibidir. Beynin signalına göre hareket ediyorlar. Hilafetin bu önemini yabancılar bile hissediyorlar. İspanya'dan
tebliğ altında bulunan Elves Perez adlı birisi diyor ki bu celsede kraldan daha fazla bana saygı gösterdiler. Çok baktılar bana. Her zaman ev ortamını hissettim. Ahmediye gönüllülerin 40 binden daha fazla insanlara hizmet etmeleri bir mucizedir. Ben birçok Ahmedi cemaat konusunda birçok şey öğrendim. Bu diriliş ben kardeşlik ortamını gördüm, hissettim. Ben kesin diyorum ki ben Allah ile birleştim. Halbuki Müslüman değilim. Fakat Allah değişik dinlerde değişiktir. Şüphesiz Allah sizinle beraberdir. Ve bütün Ahmedilerle beraberdir. Celsa günlerde ben onu gördüm. Ve ben pazar günü Ahmedi kardeşlerime imanını tazelediğini görerek çok etkilendim. Pazar günü onlardan ağlıyorlardı hislerle. Öyle konuşmaları seviyorum orada yapılan. Orada ben özel mesajlar alarak gittiydim. Sevgi olmadan din olmaz. Kim insanlara merhamet etmezse Allah'a Müslüman değil. Allah'a tabi değil. Camide zengin ve fakir arasında fark yoktur. İtiraf ediyorum en fazla sevdiğim Amirul Muminin diyor ki sizinle karşı görüşmektir kişisel olarak. Sonra resmi üzerinde imzamı aldıydı. Kanada'dan Kel Sewell bir member parlamento üyesidir. Diyor ki celsa katılmak hayret vericiydi. Kendi dinine vefa ve gönüllü iş yapmanın dersi alabiliyoruz oradan. Dersini. Sonra Ahmediye cemaatine yapılan zulümler konusunda insanlar orada durmalıdırlar. Ve Ahmedi kardeşlere sevgi göstermelidirler. Ahmedi avukatlara yardım etmeliyiz. Ahmedi camileri yıkılıyor. O konusunda ses yükseltmemiz lazım. Defter getirdiydi. Özel defteri. Fakat diyor ki o kadar ben konuşmaları dinledim ki not almak aklıma bile gelmedi. Kanada'dan indigenous kavmin şef yardımcısıdır bayan. Diyor ki benim için mutluluk vericiydi. Bu sene birkaç indigenous liderlerle birlikte celsaya geldim. Benim için alimi biat çok hissi bir şeydi. Ben hayatımda öyle bir tören görmedim. Her insanı başkasına yaklaştırıyor. Herkes hissiydi. Ben de hislerle ağlıyordum. Almi biatin bizim ibadete benziyor. Ben asla kendi ibadetimde öyle maneviyat görmediydim. Almi biat arasında gördüm. Kardeşlik mesajını beraber götürüyorum. Kendi kavmime sizin sevginizi, herkesi sevelim, kimseden nefret etmeyelim. Bunu ben götüreceğim. Buraya gelmek övünç tür benim için. Başka bir televizyon temsilcisi diyor ki halifenin konuşmalarını dikkatlice dinledim. Celsaya katıldım. Konuşmalarını dinledim. Ben şanslı görüyorum kendimi. O kadar yüce fırsat elime geçti. Birçok insanlarla karşılaştım. Onlarla hizmet hissini gördüm. Aciz gördüm. O kadar yöntem, nizam gördüm. Başka hiçbir yerde görmediydim ben onu. Lacna'daki benim konuşmam vardı. Diyor ki hepimiz ona muhtacız. Kadınların hakları konusunda söyledi. Ben ayrıca bir video hazırlayacağım bu konuda. Ki insanlar
onu anlayabilsinler kolay bir şekilde. बातें समझ भी आ जाएं। Türkiye'den bir matbaanın sahipleri geldiler. Kur'an-ı Kerim oradan yayınlandı. Çok güzel bir şekilde siz onu görmüş olacaksınız. Matbaacılar geldiler. Onun sahipleri. ये प्रेस वाले आए हुए थे, Onun müdürü diyor ki o kadar büyük içtimaı o kadar कहते हैं pis kötü mevsime rağmen siz onu organize ettiniz. Bizim için hayret vericidir. मेजर प्रॉब्लम के ऑर्गेनाइज किया। Sonra diyor ki benim gördüğüm hayret verici tebliğin bir vasıtasıdır. O kadar büyük içtimada hiçbir insanın sigara içtiğini görmedim. इतने बड़े इज्तिमा में Ve görevlilere nasıl itaat ediyorlardı ve nasıl onlara itaat ediyorlardı o da hayret vericidir. Küçük çocukların emrine boyun eğiyorlardı. और कुरान का लड़कों का नौजवानों को हुक्म लोग मान रहे थे। Başka bir şirketin müdürü vardır. O kadar geniş cemaat olduğunu ben zannetmiyordum. Sergi esnasında şehitlerin sergisini gördü. Bu खुदा की गैलरी देखी, İslamiyet adı altında o kadar zulüm yapılabiliyor mu? Baba oğul geldiydiler. Biz bir büyük bir toplantımız vardı. Ticaret toplantısı. Gilemezdik. Fakat bir sebepten dolayı o ertelendi ve biz celsaya katılabildik. लेकिन किसी वजह से मीटिंग कैंसिल हो गई और हमारा जलसे पर O kadar güzel oldu ki बन गया। bu yeni bir tecrübedir bizim için. अच्छा हुआ क्योंकि ये नाकाबिल फराम Latvia'dan bir sosyal bir çalışan birisidir. Diyor ki Ahmedi cemaati konusunda fazla bilgim yoktu fakat toplantıda İslam Ahmediye konusunda birçok şey öğrendim. Ben geri giderek Kur'an-ı Kerim'i okuyacağım ve İslamiyet konusunda kendi bilgimi genişletmeye çalışacağım. Celsa salonun ortamı çok pak idi. Her çehrede gülümseme vardı. कीज़ा था, हर चेहरे पर मुस्कुराहट थी। Celsa salana'nın misafirperverliği, güzel davranış konusunda benim kalbim doludur. Dil onu beyan edemez. तासुरात से मेरा दिल भरा हुआ है मगर जुबान बयान करने से कासिर है। Televizyonda oturanlar, onu görenlerin etkileri bile vardır. Kongo, Brazil'den bir müballik ya da bir Hristiyan bir dost celsaya davet edildi. था कि एक ईसाई दोस्त मिस्र Son konuşmasını dileyerek dedi ki dünyanın her hükümeti bu talimata amel ederse dünyadan की हर गवर्नमेंट fakirlik yok olmasa da en azından herkes yemek yiyerek uyuyacak. Eğer herkes kendi hükümet kendi halkına bakarsa dünya cennet olur. Ben çok teselli buldum bu konuşmayı dinledikten sonra. Bizim halifemiz İslamiyet'in talimatını ileri sürdü. Benim kalbim huzur ile doldu. Bizim halife, ben dedim ki bugünden itibaren ben sizinle beraberim ve bu benim bile halifemdir. Onun için ben bizim halifemiz dedim. Latvia'dan celseye katılan bir sosyal bir çalışan bir bayan vardır. जलसे में शामिल होने वाले Hatice Özane hanım गीजा diyor ki buraya geleliden beri çok güzel ve ortamda kalıyoruz. Herkesin gülümsediğini gördüm. Çok mutluluk verici bir ortamdır. Ben geri kendi evime gideceğim zaman eski durum geri gelecek. Orada her zaman insanlar birbirlerini öfkeyle görüyorlar. Ice İzlanda'dan bir misyoner vardır. Benim celsada katılmak tecrübesi başından sonuna kadar iyiydi. Bütün cemaat üyeleri etkilendim. Diğerlere bakan hizmet için her zaman hazır. 3 gün hatırda kalacak günler idi. O kadar katılımı görerek yöntem çok güzel idi. इतनी बड़ी तादाद की हाजिर
Diyor ki bence görevliler o kadar tecrübe sahibiydiler ki ne kadar baskı olursa olsun onlar asla korkmayacaklardı. Diyor ki jalsa katılanların işbirliği yöntemin parçasıydı. Umarım cemaatin güzel ahlakının yankısıdır. O kadar güzel bir şekilde hazırlandılar. Talimatına bile amel ediyorlar. Eğer bu etki yabancılar üzerinde çok etki oluyor. Tercümeler konusunda bazı kimseler zorlanıyorlardı dediler tercümede. Ancak anladığım kadarıyla ben çok etkilendim diyor. Bir avukat bir etkilerini sergilemiştir. Sonra Ramanuel polisin görevlisi temsilcisi Heti diyor ki Ahmedi Müslim Cemaat Internasyonel uluslararası cemaatin İngiltere'deki jalsa katılmak benim ana nasip oldu. Bu jalsa katılarak bu Hristiyan gibi yalnız İslamiyet hatta din konusunda birçok şey öğrendim. Değişik inançlar, kültürlere bağlı olan onların gelenekleri birbirine ayrıydı. Onlar bir renklenmişlerdi. Çok güzel manzaraydı. Methedilmeye değerdir bu manzara. Diyor ki ben jalsaya katıldıktan sonra çok düşündüm. Eğer Ahmedilerin kalbinde vefa ve dinlerin saygısı vardıysa kalplerinde acaba münafıklık mı var? Kalbim dedi ki Ahmedilerin arasında kardeşlik vardır. Münafıklık kelimesi onların lügatında yoktur. Her Ahmedi için bu etki, bu yorumlar imanını korumalıdırlar. Her Ahmediler kendi imanlarını. Diyor ben kendi ülkeme geri gittikten sonra sevgi, barış, birbirine his, iman, itaat ve bu mesajı götüreceğim. Unutulmaz günlerde ben bunları öğrendim. Akrabalara iyi muamele. Hepsini götüreceğim. Sonra Nev Mubay Avustralya'dan Biral kuzen diyor ki daima bu his benimle beraber kalacak. Hayret verici günler idi. Nazım, sevgi, ben asla unutamam onu. Alemi biyete katılmak benim için yeni bir tecrübeydi. Sonra maneviyata New Island'den birisi katıldı. Jalsa ilk defa girdim. Öyle ben sanki kuvvetli bir kuvvet benim kalbime indi. Ben hayret içinde kaldım bunu görerek, jalsayı görerek. Jalsa konusunda duyduydum. Katıldıktan sonra bambaşka bir manzara idi. Sonra jalsanın işlerinde, jalsa arasında biyetler bile oldu. Yine bir sahada adamın birisi biyet etti jalsayı görerek. Tanzanya'dan Amir Bey yazdı. Orada bile MTA'ya katıldı. Biyet etti. Musa Bey yabancı bir bayan ile evlendiydi. Çabası vardı. Dua ediyordu ki karısı Ahmedi olsun. Fakat o kabul etmiyordu. Bu sene jalsa esnasında MTA jalsa görüyordu. Karısı bile vardı orada. Almi biyete bile katıldı. Almi biyetten sonra dedi ki bu jalsa benim üzerimde özel bir etki yapmıştır. Ve Halifatul Mesih'in konuşmaları benim içimde bir değişiklik yaratmıştır. Ben almi biyetten önceden karar verdiydim. Şimdi ben Ahmediye cemaatine katılmış olacağım. Böylece celsenin bereketleriyle bu bayan bile
cemaate katılmış olduğu birçok olay vardı buna benzer. Jalsanın elime geçti ve inşallah daha sonra da elime geçecek. Jalsanın işlerini dinleyerek biat edenler Allah-u Teala'nın lütfuyla söylediğim gibi birçok yorum vardır. Beyan etmek mümkün değil. Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Bu jalsanın öyle neticeleri olsun ki Ahmedilerin hayatlarını ebedi olarak Allah-u Teala ile bağlayan olsunlar. İmanları çoğalsın ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini tamamlayanlar olsunlar. Yabancılar bile öyle olsun ki yalnız gelip geçici olmasın. Müstakil onların gözlerini açan olsunlar. Ve İslamiyet'in talimatını ancak kendileri ve dünyanın necatını anlayan olsunlar. Medya vasıtasıyla bile jalsanın işleri görüldü, müşahede edildi. Geniş bir şekilde tanıtıldı. Afrika'nın 24 kanal konuşmalarını anlattı. Benim konuşmamı tam olarak gösterdi. Birçok ülke var. 40 milyondan daha fazla insana kadar insanlar onu dinlediler. Gazeteciler ve medya merkezleri hazırlandıydı. 23 medya müdürü katıldı ona ve günlük olarak rapor hazırladılar. Böylece 72 rapor hazırlandı. Hemen hemen 50 milyon insana ulaştı. 41 website'den haberler neşredildi. Website okuyanların sayısı 19 milyondur. Gazetelerde yayınlanan 15 tane makale vardır. Okuyanların sayısı 5 milyon anlatılıyor. Televizyon kanalları ile alakalı olarak 14 haber yayınlandı. Onları görenlerin sayısı 20 milyondur. Radyo istasyon 37 haber yayınlandı. 33 milyon vardı dinleyicilerin. 8 milyon. Geçen sene 33 idi. Şimdi bu 30 küsur oldu. Dinleyenlerin sayısı 8 milyondur. Yorumlarını bile ileri sürdüler. Çok televizyon kanal, BBC, İngiltere'nin birçok diğer kanallar vardır. Dünyanın değişik ülkelerin kanalları bile vardır. Allah-u Teala'nın lütfuyla jalsanın haberleri ulaştı, cemaat ve İslam tanıtıldı. Allah-u Teala'nın lütfuyla jalsaya çok bereket verdi. Allah-u Teala bize aciz ve şükür eden kul olarak kendimizi ıslah etmeyi nasip eylesin ve cemaatte özel kuvvetli bir alakamız olsun ve Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini tamamlayanlar olalım. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله